Democratic country bwle. Joto dophani no soman odhikar. Joto bosongni soman odhikar. Hwnkhe constitution chwngno o jagao protection riwi tongo. Hwnkhe o protection ni kok jokhon chwng tisao, aphuru kheno national integration ni kokthai sokpaio. Hwnkhe national integration hwnkhe chwng jotono bayap, chwng jotono thansa, bukung bara bukung kolok chwng takhuk bukhuk, ungkulok kwlaijak bwskang sokpaijak chwng takhuk bukhuk. Good, kaham kok. Hwnkhe takhuk bukhuk hwnkhe ani nukhungni bwrwi nini nukhung, nini nukhungo sogwi kha simi se takhuk bukhuk. Nini nukhungni bwrwi ani nukhungo sokpaimani abo, o kothoma khe tamo tisa ya sa? Why narrative is not being created in that way? Question o jaga se. Sungmung khai o jaga o se. Hingke o narrative snammani ungklogo kaisa tamo hwn bono aboni ungklogo kaisa naharmung tongo borokni. Abo chini bokhorok bisingo dai rijak. Norok kusubjak, chwng saka kasajak. Abo chini bokhorok bisingo chini bomo domo dai rijak. Jemon, Pakistan bai India ni jephuru phano film khalai kha hwnkhe, je kahini khalaijago, romna thang, Pakistan ni bwrwi. Pakistan ni bwrwi, je Hena, aphuru phano wngthung, ekta tiger phano wngthung, je kwtal kwtal film jesa phano wngthung. Tobo bwrwi hwnkha hwnkhe Pakistan ni. Chwla khe India ni. India ni. It's a clearly a case of chauvinism hino bono. Obono chauvinism hino. Hingke chauvinism je jagao tongo, o jagao hwnka khe no kwthalai malaiya. Saka saka o bukhuk kutui khlai jeswk phano kwthalai di, bisingo bisingo khai kwthalaiya wngo. Hingke abo kaisa, tamo hwnna bono, kolokma kaisa process ni kaisa part chikon sasa. Nwng cycle ni chain, motorcycle ni chain nukha da? Bomtwi. Kotor bai chikon. Chikon, he, chikon chikon part jura rwjak bwle. Ha? Chikon chikon part abono jura ribai kolokma khlai se bo chain swnam le. O chain sprocket bisingo habai nai guri ta. Guri phuru se chaka o speed wngo. Malo, sugui thai aphuru se malo. Haino bwle. O je chain, chuno tolao singklubnani, chuno tolao bukhlainani je porikolpona, huijak porikolpona, o bwskango kebo saya. Bwskango kebo saya. O porikolponani no kaisa, o je kwbangma, kaisa chain ni kaisa tukra. O chain ni bokol kolsa wngkha obo. Amtwi kwbangma bokol nwng phunuk mano. Tini 1979 o chini Kokborokno one of the state language hinwi nai gosimung rwjakkha. State Assembly o pass wngkha. Tabuk bo se chini Kokborokni script issue no tabuk kok pailaiya. State power o je tongo, jesa borok phano tongthong, je kono party phano tongthong, borok joto jora ono chini borok rok kwbang kok je script no naio, abono borok gosilaiya. Bangla script sakao singklubwi tonikha. Hingkhe Bangla script bai Kokborok simi khe tabukni simi da? 1897 sono, Sricha Daulat Ahmed Kok Borma hinai bo kaisa byakaran boi. Byakaran boi swi kwlangkha. Bangla script bai no swikha. Radhamohan Abono Thakur. Radhamohan Thakur bo swi kwlangkha, abo 1901 salo printed wngo. Abo Bangla script, hingkhe Bangla script bai swimani chwng 120 bosor kakha le. Hingkhe Bangla script bai swimang swimang 120 bosor kakha, 120 bosor obo kaisa banan poddhoti se swnamjaya kho. Abo tamoni lokhon ba? Nwng aswkno Bangla script bai Kokborokno swirina muchung kha hwnkha kai, nwng je kaisa language no development khlaina bagwi jeta khlaina nango, corpus planning khlaina nango, standardization ni samung rok tangna nango, orthography twi samung tangna nango, nwng ta tangkha. Abo kono borokni pokhe nokni rang sebai sebai khlainani sombhob da? Until and unless this big task is being sponsored by the state, it is impossible. Nwng fund ma rwnai ble. Kwbangma borokni involvement phaisok paio. Text material swnamna thani kwbangma borokni involvement phaisok paio. Kwbangma rangni involvement phaisok paio. Hwnkhe rajyo sarkar ba kendriyo sarkar jodi rang riwi chubaya hwnkha kai abo sombhob ya. Saka saka saka. Saka saka sama bai simi wngnai ya bwle. Hwnkhe chini borok rokbo, chini borok rok bishes khlai political leader jara tongnai rok, bo jesa party phano khlai tong. Kok sarak ya. Bukhuk kwrwi. Powerless khlai. Powerless. Ang bagwi chwng amtwi tong ta. Hwnkhe 78 tabuk 2021. Hwnkhe yango 21 bosor, yango bwswk, bisi bwswk wngkha? 78 ni simi 22. 22 bai 21 bosor. 43. Hwnkhe 43 bosoro tam khlaikha. Chwng o jaga jaga. Chwng sak tharmani bagwi se, chwng koyekta NGO thangwi nai sak tharmani bagwi se, wngkha bo Tripura University o MA khulukjago. Kebo thangwi sanai kwrwi. Sanai kwrwi. Kintu chini koyekta NGO thangwi nai kok tisawi kha. PB Acharya aphuru Rajyapal tongmani. Bo khna kha hwnkhe loge loge no VC no romkha. Tamo wngwi je hao, je hani bumung bai i hasteni bumung, je munisirokni bumung bai, je dopharokni bumung bai i hasteni bumung. Tamo wngwi boni kok phwrwngjak ya wng. Hwnkhe loge loge no ma chenglaikha le samung. Kokborok MA je Tripura University o chengjakmani aboni ungkulugo pura credit hwnkha khe NGO rokni se. Aro sorkarni mungsa kwrwi. Phunuklang borok kaisa chithi phano swijakmani tongo hinwi nai state government ni simi. Jekono party phano tongthung power o. Kwrwi. Jotto jorabo samung kasonani samung simi se borok khlaio. Lama kasonani samung simi se khlaio borok. Tabuk bo wngwi tongo. Tabuk bo Kokborok department ni ukologo borok nangwi tongo. Nwng nukha na, tal tham tal bwrwi swkang JD Mollik hinwi khoroksa bulbal history simi no ang se poila Facebook o ang no poila suyo abo. Kebo suya. Khoroksa phano suinai kwrwi. Ang no poila suyo. Ang jokhon Facebook o abo social media o tisai twi phaikha. Aboni kokrok kalaikha. Tarpore stop wngkha abo. O boino norlaikha. Hwnkhe tambai kok tisai hino chini borok rok. Tamno kirijak. Transfer wngnani kirijago. Bujaknani tokjaknani kirijago. Na je chair o achuk tongmani, MLA wng tongmani, MLA sogokjaknani kirijago, MP wng tongmani, MP sogoknani kirijago, montri wngmani, montri sogokjaknani kirijak. Aswk kirijak kha hwnkhe ba thangwi tongwi lab kwrwi bini ha saka o. Abono je abo kaisa long process ni kaisa tuka se. Chwng abono ma sinai. O jaga o jara samung tangkha, o film o jara samung tangkha, je chwrairok, abo chwrairok sabo ba. Nini ani nukhungni chwrairok no. Borok taisa kha sinan tongmani. Borok taisa kha sinan tongmani je chini history no, chini society ni je pictures, je mangpili akokmani, o akokmani obo chaya. Je kuno feature film phano wngthung, tele serial phano wngthung, aborokni bisingtwi tam phunukjak je jesa jagani je borok rok tongo, o society ni tongmung chamung borok bomtwi khlai cha, bomtwi khlai tong, borokni tama problem tong, tama uansugwi tong, borok busa twi swkangjak, busa jora twi ungkulogo klaijak, salbrumni thangnani je lamao borok busa jora twi duku manmaya, aborokno phai bile. Aborokno sok phai bile. Hwnkhe o jorao chini tongmung chamung rokno actually bini real picture tongkha ekrokom. Hwnkhe phunukmani khe tai juda khlai phunuk hwnkhe tamo khlai wngnai ba. Hwnkhe o jora hwnkhe chwng jagao no protibad khlaina, protibad khlaina, oppose khlaina nango. Khorang o jora tei sana nini abo chaya chwng nung bai samung tangya chwng chubaya. Hwnkhe omono khorang tisana bagwi nai ba tao je babe social media o omono viral wngwi tongkha, omo khorang tisalainani bagwi nai kuno committee khalaijakha ba jotono khorang tisalainani, obo hai khe sada salaijakha, jera norok swi kwrwng rokni bisingni ba Na, na, na. Amtwi khlai uansukjak ya. Tam bagwi hwnkha khe tabuk sak porjonto je o teleserial ni bisingo tamo tong abo chwngbo sai mansukya. Abo kaisa kainwi episode thang tongna ba, naigrana ba tamo khlai. Kaisa kainwi episode naima nulo se buji sugwi nai je aro ta borok tamo phunukna naikha. Hwnkhe tei thaisa kok hwnkha khe, o teleserial no jara swnamnai, je borok rok swnamkha. Tabo borok aro titling tam khlai khlaikha, Chamari Ompa, A Love Story, Ek Prem Katha. Ek Prem Katha se wngkha na, Ek Prem Katha. Hwnkhe bui tamo uansuknai je hamjakmani kothomano khai Kokborok bai tamo hin Chamari Ompa hino. Haino uansuk sinai bwle. Hwnkhe chini Kokborok bai hamjak laimani kothoma khe Chamari Ompa da. Tai abo to childish samung thangkha bwle, chwrai rok thunglaima hai le, ahai khe thungkha wngya bwle. Mane laibuma no yang ni ayang, laibuma no aswk hasi keleng keleng khlai naimani chaya, abono se ang chajakya. Laibuma no, o laibuma sani sinimung. Ani je, tamo hwna bono chwngsasa khlai nang ma phunuknai bwle. Bono bini je real, bini je soi soi je mukhang tongmani, o mukhang nono ang mangpli o ma phunuknai bwle. Bini mukhang juda, tongkha juda, hwnkhe ang mangpli swnammani khe juda hwnkhe tamo khlai wngnai ba? Abo to reflection wngna nangnai bwle. Kaisa society ni right reflection jodi sok paiya hwnkhe abono ang tamo khlai gosai manai ba. Hwnkhe tei thaisa kok hwnkhe chini Kokborok sanai rokni je society tabuk chwng o jaga thang sogwi ya kho. Hollywood, Bollywood bai susajaknani jaga chwng sogwi ya kho. Sogwi ya kho. No, Bollywood o to no kaisa ma hai Na, na, cinema. Bollywood ni je, Bollywood ni kok ang sasino. Bollywood o je society ni je chehara phunukjakmani, abo kaisa phano soi soi society ni reflection ya. Abo no Bollywood no twiwi kwbangma amtwi program wngkha, nini interview based program wngkha, naidi aro rogo. Aro rogo thuruksa rokni society ni je picturization je bwtwi khlai khlaio, amtwi khlai khlaiya bwle. Thuruksa rok nogo Urdu kok mang de salai ba. Haiya. Borok chwng hai normal borok no, kintu thuruksa rokno phunuk kha borok nogo Urdu kok mang salai. Amtwi kuno kok da. Hingke Tiprasa rok hwnka khe khali gudok, chwng hai gudok simi de chaba. Mane kaisa kaisa manwi no je phikung sil buiren mokhai motwi phung, mokhai motwi phung, hai wngya bwle. Je kuno manwi ni no bini multi-layered wngkha tongo. Tamo hwnba bono, bini je sinimungo polare pola sinimung tongo. O polare pola sinimungno ma tisanai. Hai khe se nwng soi manwi no romwi mannai bwle. Hingke polare pola sinimung je tongmani, abo khai mungsano simi nwng phunugwi tongkha. Hai khe tongya bwle. Hingke tabuk thaisingo je kokno chwng salaimani, o jaga kiphil phaijino. Chini je samung tangnairok, swinai khainairok phano hindi, rwchapnairok phano hindi, jotono o jagao hwnka khe chwng jotono ragwi ma tongnai, yakung kwrak khlai, mane, kaisani ma tongnai je chwng jagani simi kutulya. Jagani simi kutulya, chini kham khorang hwnkhe gegen, gegen, gegen khe phungo. Hwnkhe obo haino rwchapmung no phai, chwng rwchapmung khungo, tak duma dum, tak duma dum, tak duma dum, tak duma dum hwnba to chwng buini bosongo se. Buini bosongni. Buini bosongni se. Abole, borokni sinimung juda, chini sinimung juda, bongni kholmung juda, khorang kholmung juda, chini khorang kholmung juda. Jotono juda ta. Chini jerokom tongo, amtwino khle ma phwrwngnai. Amtwino chwng ma khlainai. Hingke ang thaising tei thaisa kok sana nai ma hwnka. Tabuk o je kothoma. Teleserial ni bisingtwi je kothoma borok tisana naiman hwnka, hamjaklaimani. Chini nukhungni bwrwi tei mainland ni hwnka kai chwla. Chwla. Hingke tabuk Chamari Ompa kamani je system, je custom. Agreement ni bisingtwi. Agreement ni bisingtwi. Hingke O jorao chamari Kompa kaui tongmani jorao kuno Jamatia nukhungo koloi chwla thangwi chamari de kaui man ba? Manya. Manya. Aphuru je chini je somaj tongmani, hoda tongmani, same hodani hinkhe se wngo. Kaisa hodani chwla tai kaisa hodani bwrwi bai kaijaklaimani busu balok kha ba? Busu balok kha sadi. Bisi balok ya. 60 years? Aswk phano se kaya. Ai 60 years bai nini laibuma nwng pogwi thangbai kha? Nini yaphang yarung da aswk da kwlwi? Pogwi thangbai nwng aswk da ki? Abo khe le wng hin. Hingkhe bo tini simi tai 100 bosor ulo hingkhe chini chehara tamung no? Kun phano kwrwi kha? Hai khlai tong ya bwle. Nini laibuma no nwng sini na, nwng saimana nangnai. Hingkhe tabuk o jaga o chamari Ompa kaui phaikha do. Is it possible? Nwng tabuk kothoma sana naio, tabuk twini kothoma. Contemporary jorani kothoma. Hingkhe nwng obono correlate khlaina naikha, tini simi 150 bosor swkangni je social structure tongmani, o jorao jerokom custom tongmani, o custom bai baksa relate khlaina naikha. Hingkhe oro sokphaio je story swinai, bo chamari Ompa no tamono hwn, abono se bo saimangraya. Tar mane research work khlaijak ya. Hingkhe nwng aswk samung kotor khlaina thangkha hingkhe tamo bagwi nwng research work khlaiya wngna nangba? Why? Question se phaisok paio, songmung phaisok paio. Chwng jesa samung phano khlaina thangdi, chikonsa samung phano khlaina thangdi, aboni ungkologo research work tongna nangnai. Romdi. Nwng tini hatio thangkha. Kokni kok, ekdom practical field ang sokpaino. Nwng tini phungo hatio thangkha. Hatio thangmani jorao nini bokhorogo uansukma hapjak je ang tini gangla berma bwtwi chanai. Haino thangma bwle chwng. Hatio thangphuru chwng kaisa plan khlai thangma bwle. Je tini tam songjaknai, khana tam songjaknai, horo tam songjaknai, o mote no chwng hati ma khlainai. Tar mane, nwng hatio bike tlangwi ba scooter chalogwi nwng hatio thangmani jorao no nini bokhorogo kintu research work wngmani chengkha. Okay. Research work wngnani chengkha. Hingkhe nwng tam khlainai, hatio thangwi nwng tam khlainai? Berma bwtwi chana bagwi bo gangla no chwng pai. Nwng khe gangla kotor kotor pai twi phinai. Thaisa thaisa 400 gram, 500 gram abono de painai. Je chikon chikon abono nai. Gangla tote se no painai mle. Karon berma bwtwi hingkhe gangla tote se thogo. Abon se. O gangla kotor bo berma bwtwi thogya. Abo to recharge khlai. Abo yogoi yogoi chana rok hingkhe se akran bai chana hingkhe se thogo. Hingkhe nwng jodi research no khlaijak ya hingkhe nwng gangla kotor twi phika. Hingkhe akran khe twi phika, berma khe tubuliya. Hingkhe nogo phaiwi nihik bai tam hwnjaknai no, o munisi ba. Abo ba wngkha sa ble, tam hin bono yamrok saja ble. Hingkhe nwng research khlai, jesuk minor samung phano khlai di. Research nango, ungkulogo uansuknani nango. Swkang bariya, bomtwi khlaikha, bomtwi wngno. Berma bwtwi chana hakai nini risum kwrwi hingkai berma bwtwi thokya. Piyaj riwi berma bwtwi chapa chwng. Risum rina nango. Hingkai banta rina nangnai. Hingkai joto berma bwtwi banta bai khapaiya, joto berma bwtwi khunjurupui bai khapaiya. Hingke bo manwi bo manwi khapaiya, obo nwng saimana nangnai bwle. This is called research work. Hingke abo khlaiya sijagwi tong ta. Hingke tumung jodi sir, rel nungmani yagulo tumung jodi omo haino wngwi tongkha, je tabo omono je chini laibuma bai omoni kuno abo kwrwi laibumano tesa yangni uyang khalaima se nukjago hwnkha hwnkhe, a jorao norok tamni, tamo pode yapri Abo to ani saichungni kok bai wngya. Tabuk nukjak sijak je tongnairok, ang hai taibo kwbangma borok tongo. Borok bo satung ta, sawi nai pal khlai kok tisa laiwi, kok chap laiwi, je khlaina nangmani khlai lai ta. Aphuru ni aphuru. Aphuru ni aphuru wngnai. Hingke belai belai kheno hambai sir no, belai nangmani kok rok sai khna rwkha. Hingke nai tongnai khajani takhuk tai bukhuk songno, norok khna kana je sir ni khuktwi, o chamari ompa sabono hwn, chamari kao sabono hwn, hamjwk kao sabono hwn, hamjwk tisao sabono hwn. Tei chini laibumani kok rok sir ni khuktwi khwnakha. Tei o Chamari Ompano twine tabuk je kaisa viral wngwi tongmani, obo TV serial o phaimani yagulono chwng swrai swrai sai mansuknai, abo biyang phaisingo thangwi tong. Hwnkhe nai tongdi Khumpui TV, teibo norokno omo hai kokrok twi phainang kok kwcharwi tini bagwi aswk wngsitwng, jotono khulumkha. Jotono khulumkha. Khulumkha sir. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kisingsong kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi class kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisi 2 ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisi 3 no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi haphangni stipend baino course khlai manbainai. Guthomi School College of Nursing ni nikuma Shankaramuth Road, Mahalakshmipuram Layout, Bangalore. Haikhe tai tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kisingsong kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi class kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisik nwi ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisik thamo no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi hapangni stipend baino course khlai manbainai. Gautami School College of Nursing ni nikuma Shankaramuth Road, Mahalakshmipuram Layout, Bengaluru. Haikhe tei tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. Hapangni sebokno karwibo baithangni yakungo bachanani lama kwbangmano tongo. Abo haino tini chini Khumpui TV mangpilini bisingtwi chwng norokni bwskango phunuknai Bisramganj Borko kamini takhuk Somoresh Debbarmani baithangni yakungo bachamani kothoma. Hwnkhe norok nukkhwna ani yango gana gini kwbangma buphang tongmani. Baksa bai sinina, baksa bai siniyana. Omo wngkha apple buphang. Chini Tripura hasteo puila chini borok baithangni yakungo bachaui apple kaiwi Tripura hasteo apple thairimani omono bini bagan. Agi rogo chwng apple hwnwi khwnakha kheno Tripura hasteni mungle uansukmungni phataro. Boroni mung swkang phai hwnkhe Jammu Kashmir eba Himachal Pradesh ni mung se swkang phaio. Aro simino apple manthogo eba aro simino apple phaio. Kubuni haste rogo apple manthokya, abo hai chwng uansukmung tongmani chini agi. Phiya chini takhuk Somoresh Debbarma Tripura hasteo no apple chara tubuwi apple bagan khaiwi Tripura hasteo bo apple thairi mano hwnwi phunugwi rwkha. Ang hwnkhe chini yang ani ganao no nukna apple buphang bwthai thaijak tongo. Abo tabuk kwkhwrang kho, phiya chwng aro tamo tamo apple ni varieties, kwbangma apple ni varieties ni bisingo obo green apple wngna, mane ang kha khaikha green apple hwnwi je chini o baganni bubagrani thani chwng swngnai. Baganni malikni thani chwng swngmani yagulo no saimannai je oro tamo tamo varieties ni apple buphang tong eba kaisa buphang bwswk jora twi bwthai ri, bahai khe kai. Abo phaidi khe chwng je o baganni malik, apple baganni malikni thani no chwng swngwi kaham khe sai sukrubwi manlaino je bo puila Tripura hasteo bo apple kaiwi bwthai thairi mano tei bini baniya bo kaham kheno khlai mano hwnwi bo uansukmung naharmani. Tei apple buphangno kaiwi bini jotno khainani amorokbo chwng bini thanino siwi nalaino bini khuktwino chwng khwnai nalaino. Phaidi khe chwng je baganni malik bini khuktwino sawi manlai siwano je bo puila apple bagan khainani uansukmani boroni hoite naharkha. Ang nana lamsogo puila chini Khumpui TV o. Hambai Khumpui TV no. Actually khe, 2019 ni August mas wngna, a somoini. A somoio salsa ang mobile o internet nai tongma, YouTube video nai tongmani. Hwnkhe a jaga ang kaisa video nukha, video heading nukha je Rajasthan o apple chas wng tongo hinwi. Hwnkhe a video no ang khulugwi nai naikha, kubui no Rajasthan o apple bagan khlaijak tongo kaisa. Hingke ang wanai thangkha je Rajasthan hai jaga aswk tungphlama jagao bahai khe apple chas wng tongo, abo to osombob bepar. Hingke ang kaham khe nai naikha, nai naima kubui no je chini India o khoroksa Himachal Pradesh ni Hariman Sharma hinwi nai, bo kaisa apple ni variety kaisa swnam kha grafting ni madhyome, jeta mane hot climate area o bwthai rok thaio. Mane apple abtwi hai jat kaisa swnamjak kha. Hingke bo teibo video rok podre pod ang gatogwi naikha je chini India o onek puruskar bo manjak, bo Rashtrapati puruskar, Pradhan Mantri torof hoite onek puruskar rok manjak, award rok manjak. Hingke ang abo nukma pore ani bwkhao habwi thangkha je borok obo swnam kha. Hingke swnammani yagulo bo puruskar rok bo manjak chini India government ni torof thike. Hingke obo to kubui kok no, je abo baji kok na wng tongya. Hingke ang bini contact number bahai khe mana hingke ang net rogo teibo search khaina bini video rok nukha, bini contact number bo ah jaga mankha, hingke ang bono contact khaikha. Contact khaima yagulo bo abo aphuru August mas, hingke bo ano sao je masing jora nwng contact khaidi, tamo hwnba ba apple ni chara masing jora se manthogo. Hingke ang sakha, "Thik ase sir, ang masing jora contact khainai." Hingke masing jora contact khaikha ang December o, December o contact khainai ang aphuru puila 270 ta chara tuphuru. 270 ta chara tuma pore ang o jaga kaikha. Abo khe nwng ayang nino borokno order ma khaio kha ta? Order khaikha, online twi khe rang rohorkha, transfer khainai, hingke borok courier twi khe chara rwi rohorkha chwngno. Chara bahai hwnma amolo hingke mane masing jora hingke obtwi hai chara phuisajak yarwng 2 feet ki 3 feet obtwi hai chara tongo, kunu bwlai kwrwi a buphango. Jemon chini rubber chwng baduk khaman pore je chwng tikhlaiya diba, yarwng polybag o aswkno swkang. Obtwi hai kunu yarwngo ha bo kwrwi, kunu kwrwi, phuisajak. Ang nai naikha hingke buphang kwthwi bedek hai, obtwi hai ta. Hingke nwng jeswk 50 ta, 100 ta jas phano nanai nwng abono chopsa khe khainai, abono courier DTDC rok, courier twi khe borok abo packing khainai, parcel khai rohoro. Hingke chwng oro tuma pore abono polybag o phano eba ha o phano direct ma kaio ta. Hingke abo ahai kheno kaikha ta chwng abono. Hingke oro to chwng agi to khwnao thanda jaga o simi apple wngkha hwnkhe to nwng to net o bo naikha je Rajasthan o kutung hai rogo bo kai mano. Abo le apple ni to kwbangma varieties tongo. Abo o apple o varieties a jaga o kai mano abo hai da? Mane o variety emon khe swnamjakha je hot climate, mane apple to chwng tam saiman je Kashmir rogo thanda jaga jekhane borof rok kwlaio, a jaga se apple rok wngo hwnwi. Kintu o je bo variety swnammani obo tabuk mane 48 degree Celsius je tapmatra, abo sojjo khaimano o buphang. Hingke chini oro to aswk thangya, chini oro motamuti hardly thang phano 35 36 degree se wngo. Hingke chini oro obviously wngnani kok, aboni bagwino abo uansugwi nai kaikha, ebong puila bosorono, ek bosor poreno, tain bosorono bwthai bo thaikha, tain bosor hoite eko taklai, eko taklai bo bwthai phaikha baksa buphango, bebak buphango to phaiya kho, tamo hwnmani borok sao minimum 3 years nangnai bwthai thainani bebak buphango, mane 3 years wngkha hingke bo bwthai ba bubar barnani bo chengnai, hingke maximum buphango no bwthai rok bubar rok phaiya kho, hingke motamuti 15-20 ta swk buphango phaikha na, bwthai bo phaikha taklai. Hingke chini taklai ang kisa bwthai bo chini Deputy Chief Minister no bo ang ri rikha, kisa sir no bo, hingke sir ni thani bo kisa demand rok khlaikha, je twi o masing jora kisa twi ni problem wng thango, oro to bolongo current rok bo kwrwi, hingke oro twi ruthokya, hingke twi ni bo kunu source kwrwi hinwi o sir no chini kaisa solar tabuk Pradhan Mantri ni kaisa scheme tongo, abo scheme ni bumung tamjani ang thik muitu maya wng tongkha. A scheme o solar system twi khe solar bai twi tisajaknai kaisa scheme choli tongo. Hingke sir no abo demand khaikha. Sir rwna hinwi to sakha ano, hingke abo naigwna to bwskango ma da man. Hingke jaga le amo amtwi hai jaga o simi kaijaknai hapung eba ha somotol jaga rogo kaijaknai amtwi hai rok kunu wngkorok da tong apple kainani? Mainly kok khe jekhane twi bathago, a jaga mane ta kaidi hinwi sajago ta. Twi bathakha hingke abo yarung sogwi thanai. Jekhane twi bathakya, a jaga no o buphang rogo kai mano, jekunu jaga kai mano. Hala bo wngthung, mura wngthung, jekunu soman jaga phano wngthung. Tobe yarungo mane jekha aro twi rok bathakya wngna nangnai. Twi bathakha hingke buphang thwi thanai. Haino aswk ta. Hingke chwng to oro hai bagano hapai phuru no nukha je oro wngkok khai rwjak, chal swngwi tonijak. Khe amo khe tamni bagwi swngwi tonikha bono khe buphang bo jotoni se bono kisa kotor kaham kuk khe nugwi tongo o jaga o. Khe amo kisa sai kheno. Obo buphangno obo net bai gherao khai tonmani karon khe o buphango no prai mane jotoni sai bwthai thaikukha, prai 100-150 moto bwthai thaimani o jaga tabuk to kwrwi kha. O thanai 10-12 din age porjonto tongmani. Hwnkhe o ang thasingo saya diba, wngkha chini deputy CM no rinai hinnai. Hwnkhe yango kisa mwkhra rok bo phaio. Hwnkhe bwthai rok nosto khainai se, hwnkhe tok chwrwi rok, tok rok, abo rok bo suchigo. Hwnkhe ba jekhane bwthai besi thaikha, kwbang thaikha, abono no kisa kholobwi tonkha, jate bwthai kisa surakha tonwi mano hinwi nai. Tai bad baki buphangno kaisa kwnwi rokno abono kunu khailiya. Abo haino chwrwi rokno chai paibaikha abo. Hai hinwi abono kholobwi tonmani ta abono. Hwnkhe jara baksa buphang rogo to nukha, eko bwlai rok, bwlai rok baksa nosto wngwi tongbaimani. Khe apple rok buphang rok le tam tam bemar rok bisi manjak? Apple buphangni bemar bolte eko tabuk o je opti je buphang kwbangmani bisingo kaisa kwnwi thwi thango. Abo bemar bolte no abo fungicide attack wngna, yarungo yarung sogwinai buphang thwio eba urida chana tolatwi, abtwi hai khe bo buphang koyekta thwikha ani buphang. Hwnkhe bwlai yong rok chamani hwnkhe yong rok to chao, hwnkhe aboni bagwi bithi ma rwo. Hwnkhe o watwi jora ba bithi rwjakya wng tongkha, karon bithi rwkheno, watwi rwkheno susajagwi thang khe a bithi rwmani kunu lab kwrwi wng thango. Hwnkhe o watwi kisa thak kha hwnkhe ba koyek din rwya tong kha hwnkhe a molo bithi rwnai hwn tongma ta. Bithi le talo, talo da ma ri hai khe bosoro hisabe ma rw? Na, bithi abo maso maso no bithi ma rwo, buphangni bagwi podre pod sar tar abtwi hai rok ma rwo. Abo proti maso no abo bu sar rwjaknai, buboni pore bubo abo haino rotation phai tongo. Hwnkhe bwlai rogo bo haino maso waisa le komse kom bithi rok ma rwo, yong rok chamani bithi rok. Tamo ba apple buphangni yarung rok bo kwtwi kwtwi hai hwnkhe bwlai rok bo abtwi hai da yong rok ba mane belai da thokjak sido abo belai chao abo nosto khaio ta. Hwnkhe aboni bagwino bithi rok rwi ma tonio chini aro. Tasara chini aro hot climate area ni o yongsa kuksa rok bo belai kwbang. Hwnkhe thanda jaga to abtwi hai kom, yong rok tong rok kom. Bongni aro rogo to Kashmir rogo aswk attack wngya na, kintu chini aro belai khe yongsa kuksa tamo yongphak jatiyo abtwi haino kwbang buphangno attack khaio. Hwnkhe aboni bagwi bithi continue cholirwi ma ton ta abono. Khe buphang rok le bwswk jora twi rok tor, hwnkhe kaisa buphango bwswk jora twi bwthai rok riman buphang? Kaisa buphango bwswk jora twi bwthai rwnai ba rwo, abo to nijebo, ang nijebo nukya kho. Taklai o buphango simi nukha prai 100 theke 150 bwthai thaikha. Hwnkhe buphang to tabuk sak to 8-10 foot jora twi chugwi tongkha. Hwnkhe jekhane chara tongmani borok khe sao 15 foot jora twi buphang chuknai. Hwnkhe buphang jokhon mature wngnai full 6 theke 7 bosor nango mature wngnani buphang. A mature jokhon wngnai chini jemon rubber buphang chwng tamo 7 bosor rogo khulugo, mane mature wngo hwnmani. Hwnkhe full mature wngsugo obo bo 7 bosor nango. 7 bosoro jokhon fully bo mature wngnai o buphang kaisa kaisa o 80 theke 100 kg moto bwthai manai hwnwi borok sao abo. Hwnkhe abo to ang nijebo mokol maithang tamo phano wngya kho 2 bosor sigo tabuk bwskango nuknai abo bwswk jora twi thai abo saimansinai ta bwskango. Hapangni phasing twi rok le kunu chubachu dorok da rijakha? Chini oro Chorilam RD block ni torof theke chwngno lakh kaisa rang chwngno chubachu hwnwi rwkha chwngno, abo mankha chwng aswkno. Ang khe da chwng to oro nukha kwkhrang colour ni apple, green apple. Hwnkhe nini o bagano green apple simi da kaijak hai khe kubuni apple bo tongo, kubuni varieties ni apple bo kaijak tongo? Green apple hwnwi kunu variety ta phano kwrwi kho chini hot climate area ni bagwi. Obo tabuk thaidorop bla. Aboni bagwi no green colour ta. To jemon chini thaichuk rok puila thaiphuru kwthwng phuru hwnkhe green colour wng tongya diba, munma pore se bo kwchak ba kormo wngo. Tabuk obo thaidorop sigo ba, oboni colour green ta. Munkha hwnkhe bo yellow plus red, reddish atwi hai colour wngo ta. Aswk kwchak wngya o jat khe. Obo Golden Dorsett jat. Obo kisa kormo type hai wngo colour. Hwnkhe nini bagano le koita varieties ni apple kaijak tong? Ani oro charta variety tongo. HRMN 99, Golden Dorsett, Anna, tei Tropic Sweet hinwi nai. Hwnkhe tabuk jora twi Golden Dorsett thaika, ena thaika, tai HRM 99 thaika. Tropic Sweet abo thayako. Abo iko o bosor no o masing, thanai masing jora no kaimani ta o variety khe. O yang nugwi mankha na, buphang chikon tongo kaimani, ya abo khe o ta kaisa jat kaimani ta abo. Hwnkhe wngkha apple thaimani season le tabuk hai June, July, May amtwi hai rogo simi da thai khe masingo bo da apple thai? Actually khe, Kashmir rogo chwng nugo tamo, bongni aro khe masing jora bwthai thaio. Bongni season bai chini o hot climate ni season phero. Chini aro hwnkhe February o bubar baro, hwnkhe March ni simi hwnkhe bwthai thaimani chengo. Hwnkhe May thika June ni bisingo hwnkhe munwi nai abo pai thango. Hwnkhe o buphango nugwi mankha na norok bwthai chikon chikon. O buphango obo kisa late khe bubar barkha o bosoro. Ang jar karone o bwthai bo late kheno phaikha. Tabuk saksa kwthwng ko chikon kho bwthai. Obo tai obo, o bosoro tai o size ni bara torliya abo. O bosor puila bosor thaimani size chikon chikon nungo. Buphang jeswk mature wngo, bosor bosor bwthaini size torwi thango. Next year hwnkhe obo 200 gram rok, 150 gram rok size wngwi nai. Tabuk jwng obo chikon chikon, oboni ang kha khaio obo tai size wngwi lak na hinwi o bosor. Karon already se alka buphang rok munwi se pai thangbaikha. Obo khe thai dorop siko oro. Hwnkhe size wngwi lak na ma hanta ang. Thanai bosorni experience bai sa ta bo. Hwnkhe je phatar hasteni je hasteo apple sokpaima bai Tripura ni je apple tongmani amo le bazar rogo phalna rok thangkha hwnkhe tamo rok phermung rok nukjak? Tabuk sak to phalna hinwi bo mane obtwi hai khe huge production wngya kho. Abo ulo jokhon buphang minimum 6 theke 7 bosor wngwi nai fully bebak buphang thayano, aphuru se uansukjak sinai je abono bahai khe phalnai ba abono bebsayik babe bahai khe tlangnai. Abo tabuk phano aptwi aswk jora twi uansukjakya kho ta abo. Tobe kha khaio phalwi manano hinwi nai. Local apple hinwi to buibo test khai naina muchungano. Hwnkhe oboni test rok bo kharap ya, kaham no test. Hwnkhe nwng phaini jora rogo tabuk to nini oro charta varieties ni apple buphang kaijak tongo. Phaini rogo bagan teibo torinani bagwi tamo rok uansugwi tong? Bagan torna phano bagan to tai jaga kwrwi kha, jeswk kaimani aswkno wngsinai. Tei kisa misa jaga tongkho ani yango. Abo hwnkhe ang o China apple kaina, ya, China komola kaina hinwi already Kolkata ni 50 ta buphang ang tubukha, aboni bagwi hakor rok bo ready khai tonjak. Abo prai 15 feet to 15 feet jaga sao. Abo yang uklugo abono supungwi rwsini duita variety tong sutung ani bagano hinwi uansukha ta apple bai komola. Hwnkhe naigana ta abo to taklai se kainai, abo tabuk kainani jora nwng tongkha ta abo. Recently kaya na abono. O bagan berai laimani yagulo bagano no khungsa gairing bo tangjak tongo, bagan nakini khainani eba yang yang nainani bagwi orono achugwi tei bagan khaitini je nangmani kokrokno bo chwng darani thani siwi nalaiano. O da nini oro le bwswk jagao bwswk buphang kaijak tong apple? Oro prai 4 kani moto jaga tongo. O 4 kani o oro 300 buphang tongo o jaga. Accurate quantity gonijak ya, 300 ni bara kaimani. Karon ang dui, tin, char lot atwi hai khe chara tubukha. Kisa phabo phalka, nijebo kaikha. O Baksa bising bising thwi, buphang baksa thwikha hwnkhe abo bo replacement khai rikha. Hwnkhe tabuk anumanik 300 ta buphang tongnai o jaga. Abo kai sunse teksa jaga bara tongkho. Obo thasingo saka abo je o China komla kaina hinwi nai abo, aboni bagwi kisa jaga narwgwi rikha ta. Hwnkhe 300 ni bara tai kailiya hinwi tongo, aswkno wngse tong hinwi nai. Hwnkhe je apple kaithani, kaisa kaisa buphang kaithani to bini kaisa wngkha tongo, system tongo, hwnkhe o apple buphang kaithani le tamo system rok khe ma kai bono, bithi rok rwui, hakor rok bwswk khurui, eba kaisa apple buphang tei kaisa apple buphang bwswk chalwi rok ma kai? Apple buphang kaimani distance hwnkhe 15 feet by 15 feet distance narwkna nango, abo hwnkhe chao. Hwnkhe ang aswk distance rwliya, ani oro prai 12 foot khe distance rwkha, 12 to 12, yang bo kolok kebeng bebak 12 to 12, buphang bai buphang chalmani. Kaiphuru hwnkhe atwi hai kheno distance suinai ready khainai, hakor ma khuro 2 foot by 2 feet. 3 feet by 3 feet bo khurui mano, jeswk hakor kuthuk khe khurui mano aswk chao. Hwnkhe ang aswk khailiya 2 feet by 2 feet hakor khurui nai, je hakor khurma pore je hakorni ha tisai rungwi tonmani, a ha bai khe uri bithi rok, hwnkhe miski, hwnkhe hasing kisa mix khainai, a hano mane subu subu khainai, a hakorno haino hai phobwi ma rwo. Phobwi tonmani 5-6 din ba 6-7 din pore, a hakorni, hakoro je uri bithi rok rwmani, a bithini gas rok nongkhorwi thangkha hwnkhe aphuru khe chara kai mano ta. Chara kainani season hwnkhe masing jora December to January, February kai mano, kunu bepar ya. Tai jodi no mane a somoyo chara available manthogo ta. Mane hwnkhe jodi no chara poly bag rogo khainai tonjak wngkha hwnkhe tabuk watwi jora rogo kai rwi mano, kunu problem kwrwi. Hwnkhe hai kheno ma kaio ta buphang rokno. Hwnkhe nwng to puila kaiphuru sak sak baithangni rang baino kaimani, hwnkhe bwswk jora rok rang, bwswk rok rang baikha nini bagan khlai thini? Ang actually to saka actually mane business plan nai nai o bagan khaimani ya. Hwnkhe sokni bagwi bagan khaima se obo. Hwnkhe jehetu sokni bagwi khaikha, kaisa kwnwi kaiyawi no, ek loge no ang huge porimane no supungwi no kaikha, jehetu ani bokhorogo habwi thangkha je apple mane jeta kolponani baire je chini o twi jaga rogo wngnai hinwi nai. Hot climate area rogo wngnai hinwi nai. Hwnkhe ang uansukha tamo kwbang kheno kainai, jokhon bebak buphango no chacharara khe thainai, abo kaisa naithothok hai khe toninai hinwi no kaimani aswk kwbangma ta buphang. Hwnkhe abo kunu uansukjaya je phalnai talnai rwngkorok hinwi. Jehetu tabuk kai khibkha, jodi no pholon kwbang kaham wngkha hwnkhe to abo to baniyani digi thangsinai. Haino ta abo. Hwnkhe o wngkha taisa kok swngmani, o je tabuk bagan khaimani tabuk jora twi prai nijeni rang swbai ma to tai aswk hisab narwkya, tobe anumanik prai 5 theke 6 lakh rang khorcho wng thangkha o jaga tabuk sak jora twi, o ani 2.5 bosorni bisingo no. Hwnkhe tabuk nini thani nugwi buibo kainani muchungwi tong hai, bagan khlainani muchungwi tong hai, nwng chara rok, nwng to phatar hasteni naharwi chara tubukha, hwnkhe tabuk kubuni bo nwng bagan khlainani muchungwi tong hai khe chara rok le borok boroni nahanai? Chara o ang already o season o ang jekhane chara tubo, abo sara phano alka jaga rogo bo chara manthogo. Tabuk Himachal ya Kolkata rogo bo o variety rok chara o jaga jaga nursery rok borok tubinai, borok chara swnamwinai borok phalo. Hwnkhe borok through teno chara bo tubu mano, podre pod jaga chara mano. Hwnkhe taklai bo ang kisa chara tubinai phalka, 50 taka, 30 taka, abtwi hai khe lab narwgwinai phalwi khika. Tamo hwnmani aswk lab khaimaya karon chwng o jaga chara swnamwi maya. Tabuk se jora twi chwng koyekta technique khai naikha o jaga chara da swnam man hwnwi, kintu chara taphano o buphangni hoite chara swnamwi maya kho chwng. Hwnkhe chara jehetu ayang baireni phatarni ma paio hwnkhe rang belai thango, dam belai ma rwo. Hwnkhe chara jodi no keboni nangkha hwnkhe ang tubuinai rwi mano, supply rwi mano, eba norok jara khaina muchungo, bagan rok khaina muchungo, network o search khainai onek wngko tongo, nursery tongo baire, Tripura ni baire phano tabuk Himachal o phano tongo, Kolkata rogo bo tongo. Bongni logi contact khai bong torof theke bo nai mano. Hwnkhe ani thani nana hwnkhe kaisa kwnwi rok nana khe ba wngkorok nana khe huge poriman nana khe masing jora no chara manai. Emne tabuk tongo ani aro koyekta chara tongkho, 15-20 ta swk tongna. Abo tuktak jara kaisa kwnwi nok rogo kaina muchungjago bongno rohoro ta abo. Hwnkhe oro apple to bagan, apple baganni bisingo phano je gap tongma jaga rogo kubuni manwi rokbo da kai man? Kai mano, mwkhwtwng rokbo kainai chai mano. Eko ang bising bwsang wngkorok kaikhe denta rok kaijak, hwnkhe phantok rok kaijak. Hwnkhe abo tuktak sobai rok, obtihai rok, tha buphang rok, obtihai rok kainai haino tuktak chai tongo ta abo. Khe bagan to tabuk tin dini torwi phaio, buphang bo torwi phaio. Bwskangni sal rogo le o bagano twi tamo rok imang nugwi tongo tei chini lukurokno bo tamo kok kwcharna muchung, khao muchungwi tongwi bo khlai manya bo tongo baksa, kebo sanai kwrwi eba net rogo nai phano uansugwi manya je tom khaini tom khaya, amtwi hai rok wngwi tongo, borokno le tamo kok kwcharna muchung? No, jodi no bagan khaina muchungjagwi tongkha khe ba kunu bag maya wng tongkha, ano phano phone khaidi, contact khaidi ang bai. Jodi no apple bagan rok ba onno jesphano bagan khai tong, motamuti ani knowledge tongo, ani knowledge mote ang ani experience mote ang share khai mano, bongno bahai khe tam khe khainai, aborok mane suggestion rwi mano ta ang. Chini haste Tripura o bo apple buphang kaiwi thairwi manmani nugwi, chini haste haphangni kebo adong rok le phaiwi teibo kha thangsa rwnani kok rok da sapaikha? Phaio tabuk sak jora twi chini oroni Chorilamni BDO sir, Block Development Officer, bo praino phaio, tabuk sak jora twi paanch choi bar le phaikana. Hwnkhe chini Bishalgarhni horticulture ni chini director Bimol sir, tam bini title ba tam jani abo ang saimanya, director sir bo phaikha. Hwnkhe boni sai kotor chini o sir ni bumung ang maya wng tongkha, director ni saka wngna kotor wngna chini Jamatia hinwi o sir ni bumung ba tam jani, bobo maje maje phone khaio, nabo naiphaikha. Hwnkhe o sir, chini director sir songbo naiphaikha. Hwnkhe chini tabuk oro Sipaijala district ni DM madam tabuk, madam bumung tamo ang maya wng tongkha. O madam bo waisa phai naiphai thangkha. Hwnkhe chini o Chorilam kendroni je chini oroni yangni bachanai chini deputy CM bo phaina kok tongmani tabuk sak jora twi sokpaiya khu. Hwnkhe bwskang rogo phainani chance tongo, naiphainai hinwi khwnajak. Hwnkhe buphuru rogo phai ba naiphaino abo to ang bo saimanya. Tobe o koyekdin age to ang bwthai kisa bono gift rikha sir no, sir bo nukha, chabo chajakha. Hwnkhe naiphainai hinwi salsa naiphainai hinwi sale saka. Abo buphuru phaino abo ang bo saimansiya ta, jora rok buphuru ba phaino jani. Ao aswk jora tei chwng bagan rok, apple bagan rok berai naimani yagulo chwng paithago chini baganni malik Da Somoresh Debbarmano hambai rwnai bini nangkukmani jorano khibiwi bo chini Khumpui TV no jora rwmani bagwi. Ao dala belaino hambai. Nokno bo tini Khumpui TV ni channel ni torof theke phainai tisamani bagwi nokno bo belai belai khe hambai. Hwnkhe chwng aswk jora tei khwna laikha eba saiman laikha chini o apple baganni nokphang eba malik takhuk Somoresh Debbarmani khuktwi. Haphangni sebok khayawi bo bagan eba kubuni samung khaiwi sak baithangni yakungo bachawi mano. Tei chwng bini khuktwi amo bo khwnakha, haste Tripura o bo apple kaiwi, haste Tripura o simiya, kwbangma jaga o bo apple kaiwi chwng apple bwthai thairwi mano. Swkango chwng Kashmir, Jammu Kashmir, Himachal Pradesh, abo hai thanda jaga o simino apple kaiwi thairwi mano hwnwi chwng khwnalai halaimani, phiya tabukni season o eba tabukni jora o jesa tungmani jaga rogo phano apple buphang kaiwi apple thairinani abo hai process rokbo sokpaijak. Ao khajani takhuk tei bukhuk song, phaini salo bo chwng haino hai Khumpui TV ni bisingtwi norokni bwskango abo haino mangpili tisai phunuk phainai. Bagan eba kubuni samungrok khlaimani bisingtwi bo baithangni yakungo bachai mano. Swkango chwng kubuni borok eba kubuni dophani bororokno simi Baniya khaimani bisingtwi eba kubuni samungni bisingtwi sak sak yakungo bachaui agugwi thangmani nukmani tabuk chini dophani bororokbo twrwk twrwk a yaprino seui baithangni yakungo bachaui kwplaini lamao thangwi tongo. Aswkno wngsitung tini joratwi, hambai jotonono. Nursing porina muchungwi tongnai joto class 12 pass khlaijak mare kiching song kaham college tei kaham course rokno porina bagwi kaham kaisa nikuma wngkha Guthomi School College of Nursing. Karnataka haphangni gosimung manjak tei RGUHS, Karnataka State Nursing Council, Bangalore and India Nursing Council, New Delhi ni affiliation manjak o college o tabuk admission twlangjagwi tongo. BSc Nursing, MSc Nursing, PCBSc Nursing tei GNM Nursing o kaibrwi course o tabuk admission naharjagwi tongo. Thinango nurse wngwi luku swbaimung rwnani bagwi class kheno o course no khlai mannai. Course rokni bisingo BSc Nursing khlainani bagwi bisi 4, PBBSc Nursing ni bisi 2 ni course, MSc Nursing bo bisi 2 ni course tei GNM Nursing ni bagwi bisi 3 no complete khlai manbainai. Course fee kisa baino tongwi porinani tei chanani no khobwi juda juda sep kaham rwjaknai taklaini admission wngnairokni bagwi. Abono karwibo ST, SC tei OBC rokni bagwi haphangni stipend baino course khlai manbainai. Guthomi School College of Nursing ni nikuma Sankaramuth Road, Mahalakshmipuram Layout, Bangalore. Haikhe tei tamono naisingwi tongsinai o kaham college o admission nawi poriwi langmani thinangno swnamnani bagwi tabukno koktwk bai kwrwngbaidi 8415095717, 8837414216. बहुत लगा हुआ है। इसको रख दो। Thank you. आपके कलम के सब मिला है। बेस्ट है। Doctorate sir. इसलिए महाराणा प्रताप, इसलिए महाराणा सांगा। जो बड़े हुए तो राणा से महाराणा हुए। ये बिल्कुल आपका है। झीलों की नगरी, वो भी झीलों की नगरी। यहाँ पे और आपका यहाँ का उदय है। उनका कोई ना कोई लिंक है। इतिहास सिटी कॉन्सेप्ट जो है वो ministry of external affairs का है। लेकिन इंडिया में भी जो उसका लिंक हमें समझ में आया कि दर्शन कर सकते हैं। गुप्त नवरात्रि भी कल शुरू है। कल का एक तो पद्मश्री कोई उसके बाद अभी माननीय मुख्यमंत्री जी से कल्चरल हब के बारे में काफ़ी चर्चा हुई है और हम सकारात्मक दृष्टिकोण के आधार पर इसमें आगे बढ़ेंगे और ये बहुत महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट है। हमारे मंत्रालय में, फाइनेंस कमीशन में, नीति आयोग में, जहाँ भी ये पेंडिंग है, वहाँ परस्यू करके इस प्रोजेक्ट को मंजूर कराएंगे, कल्चरल हब को। और त्रिपुरा इसके लिए बहुत सूटेबल प्लेस भी है। Thank you. Oh hai, ang tini kaisa story sana naio. Abo wngkha ani ama bai papa ni borok salsa walaimani. Nukmani aswk imang, mukthango nwng bai himnani. Nukmani aswk imang, mukthango nwng bai himnani. Ereng sing sio o imang. Ereng sing sio o hamjakma. Lama kwrwi kha nini ani kwcharo. Nwng bai halo buphinani. Lama kwrwi kha nini ani kwcharo. Nwng bai halo buphinani. Sajakna de tongkho nini ani kothoma. Rikjakna de tongkho nini ani mari. Sajakna de tongkho nini ani kothoma. Rikjakna de tongkho nini ani mari. Sajaknani tei halo kwrwi, rikjaknani tei kerong kwrwi. Sajaknani tei halo kwrwi, rikjaknani tei kerong kwrwi. Twrwk twrwk muitu mano bwkhao, nono karwi tongna soya. Twrwk twrwk muitu mano bwkhao, nono karwi tongna soya. Kokthai kwrwi ani khugo, muktwi kupulung ani mokolo. Kokthai kwrwi ani khugo, muktwi kupulung ani mokolo. Twrwk twrwk muitu mano. bwkhao, nono karwi tongna soya. Twrwk twrwk muitu mano bwkhao, nono karwi tongna soya. Tabuk chwng tei waisa happy family wng phiyokha. Chwng chwrairok ma bai simi bo tongmaya, papa bai simi bo tongmaya. Haini bagwi ang hai chwrairokni joto ma phasong please ta kaklaidi. Nungmani aswima mukthango nwng bai himnani ereng se wngsiwo oima, ereng se wngsiwo. O hani bugrani bwsa bwtwirok, o nini ani hwnyawi khabo kheklayawi. Chwngthaini bagwi kok banglayawi, khani selengno khibiwi, achuk kok salayani. O rangchak ha swnam layani, rangchak ha swnam layani. কি খবর ছিল আপনাদের কাছে? আমরা একটা আমাদের সিক্রেট সোর্স থেকে, গোপন সূত্রের সংবাদে আমরা জানতে পারি যে একটা গাড়ি অবৈধ মদ নিয়ে টুয়ার্ডস সিরাই এমন যাচ্ছে। তাই সেটা পশুর চমনি ঘুরে ওই মন্ত্রীবাড়ি রোড হয়ে যাবে। সেভাবে আমরা মন্ত্রীবাড়ি রোডে তাক লাগিয়েছি এবং গাড়িটা ঠিক সময় ধরতে পেরেছি। সেটার মধ্যে আমরা হিউজ পরিমাণ বিলেতি মদ আমরা উদ্ধার করতে পেরেছি। যে তার সঙ্গে গাড়িটা একটা Bolero pick up, TR 01 Y 1882 গাড়ি এবং তার যে চালক এবং যে অবৈধ মদ বিক্রেতা, মদ বিক্রেতা সহ আমরা অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হয়েছি। আটক করা বিলাতি মদের বাজার মূল্য কত হবে? হ্যাঁ, কমসে কম 1 লক্ষ টাকা হবে। কজনকে আটক করা হয়েছে? ড্রাইভার এবং মালিক। এগুলি কোথায় নিয়ে যাওয়া হচ্ছে? এগুলো তো তাদের এখনো আমরা জিজ্ঞাসাবাদ করছি, দেখছি কোথায় যাবে, সেটা আমরা তদন্ত করে দেখবো কোথায় নিয়ে যাচ্ছে এবং কিভাবে ওই ঘাঁটিটা বের করতে পারি আমরা। কি খবর ছিল আপনাদের কাছে? আমরা একটা আমাদের সিক্রেট সোর্স থেকে, গোপন সূত্রের সংবাদে আমরা জানতে পারি যে একটা গাড়ি অবৈধ মদ নিয়ে টুয়ার্ডস সিরাই এমন যাচ্ছে। তাই সেটা পশুর চমনি ঘুরে ওই মন্ত্রীবাড়ি রোড হয়ে যাবে। সেভাবে আমরা মন্ত্রীবাড়ি রোডে তাক লাগিয়েছি এবং গাড়িটা ঠিক সময় ধরতে পেরেছি। সেটার মধ্যে আমরা হিউজ পরিমাণ বিলেতি মদ আমরা উদ্ধার করতে পেরেছি। যে তার সঙ্গে গাড়িটা একটা Bolero pick up, TR 01 Y 1882 গাড়ি এবং তার যে চালক এবং যে